Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Meriah ukurta, sebab Dibata tetap mereken kesempaten man banta, guna banci ncidahken uga metedehna ateta nggeluh rembak ras Ia. Janah la melas ateta ndalani kegeluhen enda, dilai bas pasu-pasuna, bage pe bas penugu-nuguna alu katana, si jadi kebenaren i bas kegeluhenta enda. Janah sekali enda, ijujur Tuhan kesempaten man banta guna er-PA. Anem gia i bas pergumulenta pandemi COVID-19 enda, langa denga ka kita jumpa pedempak ayo, tapi tentu pasti la sikurangi kehamaten ras kemulian si persembahken man Tuhan, sebab Tuhan seh ngenen bas pusuhta si tetap metedeh ras semangat guna mpermuliaken Ia, bage pe guna ndatken kebenaren katana. E maka, sibengketi me sekalenda perpulungen jabu-jabunta, sibenaken alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 218, 218, si endeken ayat 1 ras ayat 2. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap ergia. Bas si la tek kami ternilah, geluh si mbaru la madin pegura. Enggo kenca seh i bas paksana, si penangki me dage kotota. Bersih ras bulat ban ukurta, maka serta kita bas kerajana. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap ergia. Bas si la tek kami ternilah, geluh si mbaru la madin pegura. Ras kita ertoto. I bas jam paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras ermengkah ate, sebab si gugapana pe peralinen kegeluhen kami, termasuk pandemi COVID-19 si tetap denga jadi pergumulen, si erbahansa harus dalanken kami protokol kesehatan. Tapi la kepe e erbahansa la kami ndatken kesempaten idur Kam nari guna ngerembakken diri, ersukuten man bandu arah katandu, ras erpenalemken pasu-pasundu nerusi kegeluhen enda. Sekalenda banci kami erperpulungen jabu-jabu. Anem gia secara daging kula kami pedauh-dauh ingan kundul. Tapi nehenlah pusuh kami ersada, guna mpermuliaken Kam, ras ermetedeh ate ndatken pasu-pasu ras kebenaran katandu. Lako jadi gegeh man kami nerusi kegeluhen bas doni enda. Bapa, bujur dingen ermengkah ate isehken kami kerna si e. E maka iorati kami me bahan perpulungen jabu-jabu si enggo sikapken man kami. Kuasa sendah si Badia si nampati kami, guna banci ngidah ras ngaloken katandu. Lako ipakeken kami bas peralin kegeluhen kami, i bas doni enda, i ja kami itamaken Kam nggeluh. Tuhan, pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si labo dengan atendu. Ras kami kerina i bas kuasa KesahNdu si Badia si nampati kami, enggo kap sikap guna ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Yesus reh kami nehken pertoton kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul, ntah pe Kisah Para Rasul, bindu 17 ayat 22 seh 23. Perbahanen Rasul 17 ayat 22 seh 23, mari siperiateken ras-ras kita megermet ngenensa bacasa nats enda. Bagenda isuratken. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Sabap asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen-ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage, Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Enda me kata ndai. Topikta sekalenda ngerana erpalasken nats enda, e me orat geluh selaku anggota GBKP, e me nggeluh erbudaya ras erkiniteken. Tentu i bas penggelaren man gerejanta pe harus siinget bahwa kita adalah hadir di tengah-tengah masyarakat Karo, Gereja Batak Karo Protestan. Uga gia diskusi-diskusi terakhir enda kerna si e, tapi paling tidak kai si igelari rusur i tengah-tengah masyarakat umum, e me bahwa GBKP adalah gereja suku, suku Karo. Adi ngerana kita kerna Karo, adalah suku yang berbudaya, suku yang beradat istiadat. Je kita nggeluh. Janah rikutken kesaksin Pustaka Si Badia, nulih kita kuga Tuhan Yesus hadir i tengah-tengah kegeluhen masyarakat sanga si ndai, teridah bahwa Dia aktif dalam kegiatan adat dan budaya yang berlangsung, yang berlaku. Teridah umpamana, dahina nge kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dahina ka nge mama ge kin enda. Ras, mbue denga kal si banci cidahken maka Tuhan Yesus secara kegeluhen, la gia mungkin ikeken budaya, tapi e pe sudah membudaya. Bayar pajak umpamana. Tuhan Yesus pe bayar pajak. Jadi kai kebiasaan-kebiasaan bas doni enda si labo perimbang ras sura-sura peraten Dibata, tentu apai denga ka e mbabai kiniulin ku bas nggeluh dalam kebersamaan, e patut si ergaken. Ras si hargai, ras si lakoken pe. Janah mungkin sada keriahen ukur man banta, gerejanta gereja suku, ras lit sada badan bas gerejanta si mungkin labo piga kal dominasi, denominasi gereja si lit si bage, adi lit, puji Tuhan. Tapi paling tidak bas kita lit kai si igelari e me BP3B. BP3B adalah Badan Penelitian, Pengembangan, dan Pelestarian Budaya. Engkai maka bage? Beranjak dari kata pengantar ndai, sebab kita labo anti budaya. Labo anti budaya. Nah, adi lit sekalak kemahen Tuhan tergelar Richard Niebuhr mereken lima gambaren si tuhuna uga pendekatan kerna budaya e. Tapi si pasti GBKP sebagai gereja suku pasti bagi si ingetken ndai malah membentuk satu badan untuk meneliti, mengembangkan, bahkan melestarikan budaya. Sebab engkai maka bage, tek kal kita maka litna pe kebiasaan-kebiasaan si mengkristal menjadi adat dan budaya, e erdandanken bena-benana pasti bas Dibata nari. Bas Dibata si mereken akal budi man banta, ras mereken kodrat la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada, ras ibereken tanggung jawab mengkelola bumi ciptaannya, tinepana, langit ras doni, ras kerina isina. Adi si gargar-gari kari kerina, tentu jenari me turahna kai si genduari enggo jadi adat istiadat budaya man banta, bage kin, uga menikmati geluh kebersamaan, sebab la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada, megermet luar biasa ndube orang tuanta. Seh maka genduari secara konkret, ada adat istiadat si ngatur kita i bas kebersamaanta. Secara merga, beru, lit lima bas kalak Karo. Rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 10 tambah sada, itu yang sudah mengikat kita dalam menikmati kebersamaanta. Janah bas bigidi e, lit ka hal si enggo mendarah daging bas dirinta pe, mehamat erkalimbubu, medes, mearih erpersukuten nandangi sembuyak senina, ras metami eranak beru. Janah pegancih kita e, pegancih jadi kalimbubu, pegancih jadi anak beru, pegancih jadi sembuyak senina ka i bas dahin-dahin tertentu, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terauhen asa si e, nasta pe ncidahken uga perulihen adi kalak labo mandangi saja, tapi justru si perdiateken uga Paulus i jenda berada di suatu daerah yang dalam tanda petik sebenarnya asing. So singet Rasul Paulus pe dat juluken rasul orang kafir. Labo man belasengken usur kafir enda, labo, senina turang. Tapi dia dijuluki engkai? Sebab dia termasuk adalah pion dan pelopor utama dan pertama untuk mengabarkan Injil kepada orang-orang di luar orang Israel, orang Jerusalem. Ku daerah Makedonia, termasuk kota Aten enda, seh ia ku je. Jadi ertina bahwa ia keluar dari dunianya, berangkat ke negeri orang lain demi menuhi pendilo Kesah Si Badia guna beritaken Berita Si Meriah. Ya, maka ikenal ia rasul si beritaken Berita Si Meriah man kalak non-Israel, atau kata yang nggak biasa, nggak lagi enak didengar hari ini, saat itu dipakai adalah rasul untuk orang kafir. Jadi, seh ia i bas kota Aten, ingan kalak enda tading, jumpa ia i je. E me ingan ersembah kalak enda. Ras i bas ingan ersembah ndai, lit je tulisen man Dibata si la itandai. Ula lebe sinen Paulus enda, bicara kita e ku jah e gua nge kira-kira. Melabo dia ndarat kata-kata, ih, motuna kalak enda, sembahna ka Dibata si la itandaina. Ih, bodohna kalak enda, nggit ka ia ersembah. Oh, bagenda kal kalak enda nembah. Oh, bagenda kal, mungkin si pandangi. Tapi ternyata seorang hamba Tuhan, rasul, si iandi Kesah Si Badia, ibereken Dibata kepentar menyikapi, ya, penyembahan yang mungkin dalam tanda petik labo bagi ukur, labo erpalasken kebenaran si ipahami oleh Paulus sanga si ndai. Tapi labo mis ndarat kata-kata mandangi bas ia nari. Tapi mari siperdiateken dua na ayat enda nina. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, Enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Nah, ini dia. Nilai positif i bas kegeluhen masyarakat ndai itangkapna. Janah malah kari bage kepe adi kalak si bereken kepentaren menjadiken itu menjadi kendaraan untuk menyatakan kebenaran. Tutus atendu eragama. Ya. Jangan-jangan malah tutusen ate kalak si bagenda eragama pe. Coba nulih kita ku bas suku bangsanta. Lalah nai tutusen ate orang tuanta ndalanken kai si akapna jadi agamana. Erban persembahen. Adi lit tah motong manuk ia, lit nge mis cibalkenna. Labo ka ker-kerna si la ia pet, tapi justru, ya, kai si akapna ntabeh, garapna, kang biasa ipersembahken. Ras ingan sembah-sembahenna cukup luar biasa dijaga, dalam tanda petik, kesakralannya. Ya, maka labo melasang pertingkah laku pengerana pe. Labo banci mejarjar i je, labo banci sembarangen i bas ingan. Labo denga gedung pe. Adi kita enggo kam sibentuk gedung sedemikian rupa, lantaina marmar, seterusna. Adi nai mungkin satu lokasi, lit je batang kayu misalna, bulung-bulung nge je kerina pe ndabuhen je, tapi banci dikondisikan kesakralannya. Dari ketutusen ndai. Ketutusen e me perlu iadopsi, anem gia ia alamat bertuhan itu, me e. Adi leben sipandangi, ya, kuan-kuan kalak Karo, apai kin jagon Dibata, Tuhanta e, nina kari mulihi, adi sipandangi. Paulus pe ndai singetkenna. Dia menangkap, kam tuhu-tuhu tutus eragama. Enggo, jelma enda dipujiken, ya, biasana mis melemuk, mage kin, mis melemuk. Artina kita bisa akrab. Tapi langa japah pe sipandangi lebe, nina lopas ena, endang maka benar ninta tondel. Bagaimana kita menyikapi kegiatan-kegiatan yang ada di sekitar kita ketika kita menghidupi kegeluhen erberita si meriah? Sabap asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan ersembah si lit tulisenna. Megermet, metenget, mediate Paulus ngenen ingan kita ersembah. La kabo ia melasang, la kabo ia mejarjar. Ia si lang-lang ena. Bukan. Enda tempat nembah begu enda. Banci jadi, bukan kalimat itu. Adi bage, tondel mis. Tondel mis, la surung ini. Tapi kuidah i je nina. Jadi, megermet, metenget, menghargai dia tempat peribadahan sekalipun yang, ya, tidak seiman, bagelah sipake bahasana, dengan dia. Maka kita ula kal sempat mencurnaken ingan ersembah kalak si deban, adi bage denga, adi bage pengangkanna. Jadi bicara gia ndai batang kayu, ndai dieteh nge je usur. Ya, utabah ena, luli kai pe je. Ula gia kita si pedas kal si begini, meriah kari ukurna, terang man bana kebenaran, sura-surana si sampati. Tapi lo banci i kai meherga. Adi Paulus ngatakensa lo pedah sembah-sembahen. Pangan saja pe, adi tondel ukur kalak si pan, ola pan nina. Ape denga perbahanen si bage senina ras turang. Irgaina metenget ia, janah idahna pe i je tulisen man Dibata si la tendil. Janah luar biasa, enda jadi alat, momen, hal, tonggak si ipake Paulus untuk menaken kai atena isaksikenna man Dibata si la itandai. Kucubaken petandakensa Dibata si kutandai e man bandu, nina Paulus. Alu bage, kebiasaan yang ada di situ dipakai Paulus untuk menjadi kendaraan guna naksiken Berita Si Meriah. E maka, bage me pe orat geluhta sebagai orang GBKP. Nah, E maka enda usur ibelasken man banta, ola ka dosa enggo sieteh kata Dibata, enggo ka ciga atenta kerinana. Sembuyak seninanta adi la kita sada denominasi ras ia misalna, la sada agama siakap ras ia, mis ka lanai ka siakap teman sitik pe, bukan itu orang Kristen. Jadi bahasa si pas adalah kalak rerembakna erdibata, erbeluhna erteman ras ise pe kecuali ras iblis, ma ngge kin? Enggo melabu iblis ninanta kai gia agamana, gitu kira-kira. Jadi dage orat nggeluh kalak GBKP, ia erkiniteken ras erbudaya. Ape dage, ape denga budaya si warisita justru erbansa kita ada jalinan keakraban dalam berinteraksi ras sangkep nggeluhta. Enggo la kin Dibata pe nuruhsa nggeluh si keleng-kelengen, enggo lit wadah. La kin Dibata nuruhsa nggeluh si amat-amatan, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten kam nina. E ka, e ma ngge kin? Janah kepeken guna nggeluhken si enggo lit wadah i jenda uga kita mehamat erkalimbubu, medes, ermediate, mearih ras sembuyak seninanta, bage pe metami eranak beru. Bukankah itu jadi spirit nggeluh si keleng-kelengen e enggo lit wadah ndalankensa. Enggo reke kai silang-lang ena, enda si dalanken ninta je. Lo ka kalimbubu ka, kai lo ka ke je. Kenapa? Maka sekali nari GBKP justru menggariskan itu menjadi satu kekayaan, kearifan lokal yang perlu sangat dihargai ras sipakeken guna ncidahken. Malah bagi si lakoken Paulus ndai, i je me kita ncidahken palas orat nggeluh, labo saja terjeng bage adat budaya, tapi justru ncidahken buah kiniteken i bas kehamatenta erkalimbubu ndai. Adi nai mungkin semangatnya, semangat mehamat erkalimbubu e me gelah ndat pasu-pasu. Sebab adi metuda la mehamat man kalimbubu, la kari pasu-pasu pendahinndu, la jumpa rejeki. Turah jaung bas igung, mungkin e nai semangatnya. Sekalenda, labo ban biarta la ndatken pasu-pasu Dibata nge, tapi ranan kita nggeluh erkiniteken, sieteh kal orat nggeluh si ngena ate Dibata, e me erkehamaten erkekelengen, e maka justru kualitas mehamat man kalimbubu ndai sitingkatken, la ka sihilangken. Bage ka sebalikna, adi ndai sidahi kerja temanta, ya mungkin gelah ola ka pagi aku erkerja, melungen pagi ateta mungkin ersimulih. Genduari sebagai kalak si tek, la kita ngarapken si, tapi secara tanggung jawab, tetap kita bertanggung jawab, petunggungken, periahken, menyemangati, mempermuliaken, gelah temanta ndatken kemulian i bas dahin-dahinna. Kalimbubu anak beru sembuyak seninanta. Bage nge semangatna justru sudah diwarnai kekristenen, ma e me orat nggeluhta erkiniteken berbudaya senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka hal-hal yang justru sangat positif demi dalam keakraban ini, labo e erlawanen ras Dibata, tentu harus dilestarikan sedemikian rupa dan dihidupi dengan palas bagi si kataken Paulus ndai. Si la itandai ndai si kupetandaken sekalenda, nina sekalenda alu palas si lebih bages ia, si la erbansa kita kecewa. Adi erpalasken ngayaki pasu-pasu man kalimbubu, ya, banci jadi kita kecewa ma ngge kin. Ya, anem gia tentu harus kita metenget megermet nandangi si mungkin dianggap adalah adat budaya tapi kai kepercayaan. E pe ula pedas, ula pedas kita menjudge. Tapi bagaimana kita mewarnainya? Nai natang tuah anakta si diberu, si baba manuk mbur, adi nai mungkin lit tata caranya sedemikian rupa, ras sibereken ka mungkin tah buluh kuning tah kai misalna, manjemakenna ras seterusna. Genduari enggo lit tata ibadah mbaba manuk mbur man anakta si natang tuah ia, alu pertotonta man Dibata si tetap ukurna, si semangati ia, si bereken, ya mungkin labo sekedar manuk mbur ngenca pe. Adi langa mehuli kal pencarinna, mungkin si persiapken pe si sampati ia gelah ola e jadi perbebenna. I sehat kari aku rumah sakit, bias nge enda senku, la si bere jadi perbebenna. Umpamana, hari ini kan sudah diwarnai. Anem gia lit denga hal-hal si deban menjadi PR-ta, misalna erpangiriku lau, ntah pe erguru, make jimat, ntah pe lapik, ndarami pengelaris, si malang ate, niktik wari, cabur bulung, petulayoken, memang sangat sarat dengan kepercayaan. E pe labo pedas man pandangan saja, bereken pencerahan di lit kesempaten. Bereken pencerahan di lit kesempaten, umpamana make jimat, ise kin make jimat? Situhuna si percikcik nge enda. Mbiar ia, ban mbiarna pakainya jimat. Tah gua keri aku ban kalak kuta, si debanna merantau aku, ama percikcik nge situhuna. E maka bereken jimat. Gelah kenaranan pe la renduk ia, adi banci kena takil pe ula luka. Bage kira-kira, bage kin enda. Anem gia, kita i bas pemahamenta, lit nge kerina galarna, me bage kin. Lit nge kerina galarna si bage-bage, bage kin. E maka di kesempaten ula sipaksaken pengangkanta man bana guna iangkaina. Adi lit kesempaten, kataken maka si ngasup engkawali kita labo jimat, tapi Dibata. Me bage-bage me kita mewarnaisa. Tapi di kam salah, salah ninta je rusur. E kak nai maka GBKP enda awal-awalna termasuk nge agak lamban sitik. Lamban sitik sebab hampir 50 tahun pertama labo piga denga jadi kalak Kristen. Janah awal-awal marenda ergendang saja i bas kepaten, enggo pe jadi kalak Kristen, mis kenaken penggembalaan. Terakhir ternyata bahwa gendang tandai banci ipake guna pemulian Dibata, erkema ka maka ergendang ka ikenaken siasat gereja, adi palasna lanai bo nembah dibata-dibata si deban. Bage kita ngidahsa senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, marilah kita metenget megermet ngenen kegeluhen orat nggeluh si warisken orang tuanta arah adat budayanta, janah adi e justru erbansa kita boleh menikmati nggeluh kebersamaan, tambahken alu palas si benar i bas Dibata nari, tentu perlu sidalanken alu mehuli. Adi lit menterangen, mari siperdiateken bagi Paulus ndai. Iterangina soal teraloken kalak kari, soal kedua ka, tapi iteruskenna iterangina. Tapi labo ilecehkenna kai si mungkin sang si labo bagi ukurna, gua kakilah maka sembah kalak enda Dibata si la tek banci bas pusuh. Tapi ternyata cukup luar biasa Paulus senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka terdauhen mungkin arah pokok diskusi ntah pe sharing, mari sikembangken bahanta enda nina, engkai maka budaya ras kiniteken e erkawiten? Coba sidiskusi engkai e. Janari kin budaya. Kai kin ertina kita erkiniteken? Ja nge banci erkawiten, ka ja nge hubunganna? Cobaken diskusiken arah WA grupna. Si peduaken ban dage contoh erbudaya ras erkiniteken si banci sipraktekken i bas kegeluhenta. Silaken sikembangken, sidaftarken enda. Ya, cukup luar biasa. Mbue banci mungkin la siat enda sada halaman enda, mari sidaftarken kerina, gelah banci kita bayak i bas pengidah ras pendalanken enda guna sipraktekken enda, sebab adi nai usur iperimbangken mangke kin, apai kampangen ikataken radat la erkiniteken ningen ka. Adi la erkiniteken kam ningen la megelut jelma, tapi adi la radat ningen banci taparap nanai, teopna. Tapi genuar lanai sipertentangken e, sebab si jadi kiniulin i bas kegeluhenta orat geluhta e ma radat erkiniteken, erbudaya erkiniteken, senina turang. Terpuji gelar Dibata i bas kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka malem kel ate kami. Itamaken kami nggeluh i tengah-tengah tatanan orat nggeluh si enggo lit. Janah paksa e ilakoken kami erpalasken kekelengen si hakiki rehna bas Kam nari. Andiko ulina tanan kehidupan, jalinan kebersamaan si enggo tercipta ndai. Erkehamaten man kalimbubu, lanai bo erdalanken ngayaki pasu-pasu, sebab Kam nge si bada pasu-pasu. Labo mbiar kena sumpah, tapi bage kin orat nggeluh kalak si erkiniteken. Dalanken kami bagi budaya si warisi kami alu palas si paguh. Metami arah anak beru, medes me arih erpersukuten sembuyak senina. Kerina e ilakoken kami, Bapa, labo ibeneken kami, tapi itamaken kami bas palas kekelengen si reh bas Kam nari. Alu bage, maka warisen budaya jadi kebayaken si la ngasup kami mereken nilaina pe si meherga kal idalanken i bas kami erkiniteken man bandu. Anem gia tentu ibabai kami arus metenget megermet si niakap kami megati e adat budaya, tapi kepeken erdibataken dibata-dibata si deban. Bapa, ajari kami pentar menyikapisa, seh maka la tonder ukur kalak arah kai si ilakoken kami, tapi arah kesaksin kami banci terbuka pusuh ukurna nandai Kam Dibata si tuhu-tuhu. Kesandu si padiam pengasup kami nggeluhken katandu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Semalna kita i bas perpulungen jabu-jabu, sisehken nge enda persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 254, 254, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina itandahikenca. Palas tanam pati, em ate mepuah, nusi Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masa kebiaren, ceda ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina itandahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangi nagori ras kerina isina, teguhlah temanta, gelah ola celus, situduhken dalin, gelah ola mampang, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina itandahikenca. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Andiko riahna ras malemna ate kami nggeluh, o Bapa si ni Surga. Itamaken Kam kami nggeluh i bas tatanen orat nggeluh si enggo lit, janah i je kami la kelungunen, janah erdandanken si meriah niakap kami, ndalani kegeluhen enda ndahiken dahin, janah i bas si simpar ka igejapken kami pasu-pasu si reh Kam nari. E maka malem ate kami Katolik paksa pe ngataken bujur. Janah genduari pe kesangapen man kami Bapa lit kesempaten mereken persembahen. Guna mpermuliaken Kam jine ras kiniulin gerejaNdu nehi pendiloNdu, terkhusus guna ngelaken kekelengen berdiakonia. Pasu-pasu Kam kami tole, i bas nerusi kegeluhen enda ras beraktivitas. I tengah-tengah ngasup ngataken bujur, lit sangkep nggeluh kami, lit tatanan kehidupan si enggo dapeti kami, ingan kami ndalani kiniulin kegeluhen i bas kerembaken ras Kam pe. Bapa, tek kami itambahken Kam Katolik paksa pe, dalan-dalan kami ngataken bujur Katolik paksa pe. Labo asa huit saja, tapi kari kerina dampar kegeluhen kami. Endesken kami dage peralinen kegeluhen jabu kami, dahin, usaha, ras kerina aktivitas kami. Meriah ukur kami Bapa erpulung jabu-jabu sekalenda. Iumputi kami ka i bas minggu berikutna pedauh abad alangen. Seh maka kedaten maka labo lit keadaan termasuk pandemi Covid si ngolangi kami guna banci ncidahken nggeluh metedeh ngerembakken diri ku Kam ras ngaloken kata kebenaran ras pasu-pasuNdu. Pasu-pasu Kam kami, janah pentar kami ndalanisa, gelah i bas kami ndalanisa e sehat mejuah-juah kami paguh kiniteken kami, ras la ka banci ipakeken kebiaren guna penularken kai si jadi kepiceten ukur paksa genduari enda. Bapa, i bas paksa enda totoken kami pe teman-teman kami kerina si i bas pemulihen kesehatenna. Mari jayam Kam, pasu-pasu Kam kerina riring kulana, tambar tindaken perawaten pe sisehken man bana. Ras bereken semangat sebo kebiaren, tek kami pedas ia malem bas pinakit nari. Totoken kami pe kerina perdalan gerejaNdu i bas kondisi si genduari enda. Bereken kepentaren man serayanNdu ras pengurus-pengurus gereja, raduken kami kerina perpulungen seh maka hakekat gereja erpersadan ersaksi tetap idalanken alu mehuli. Bapa, i bas paksa enda pe, toto kami ku Kam tetap kerna pergumulen kami genduari enda. Pandemi Covid-19, si erbansa kami tetap harus disiplin dalanken protokol kesehatan, si mungkin ka berimbas ku bas perekonomian kami pe. Mari Tuhan, bereken kepentaren jayam Kam kami, ras pakeken kami enda guna menaklukken virus enda, termasuk alu dalanken protokol kesehatan e, seh maka terputus rante penularenna. Bapa, pasu-pasu Kam proses vaksinasi e terus berjalan. Perdalan bangsa negara kami tetap endesken kami ku bas tanNdu, terkhusus pemerintah kami seperangkatna tingkat pusat seh ku daerah. Gelah terbuat selusur kebijaken guna idalanken kami ras-ras rakyat si nterem enda, guna kiniulin perdalan bangsa ras negara kami. Pedah Kam perukuren rencana tindaken si atena ncedai, kami pe pake muatken kiniulin. Terpuji Kam Tuhan. Lanai mepiko-piko kami, raduken persembahen kami. Isehken kami i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, perpulungen jabu-jabu ntah enggo dung, tetap kita ncidahken kegeluhen si erbudaya erkiniteken ras Dibata tetap masu-masu kita, seh pe jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu berikutna. Amin.